Pamiarsa, penerimaan peserta didik baru PPDB warsane mangkin jenjang SMP ring Kota Denpasar sampun kakawitin tanggal 19 Juni. PPDB warsa 2023 kauningin wilangan sekolah negeri maweweh malih asiki, inggih punika SMPN 16 Denpasar, magenah ring Desa Sidakarya, Denpasar Selatan. PPDB SMP negeri kadulurin antuk pendaftaran jalur prestasi tanggal 19 miwah 20 Juni, raris asil seleksinyane kawedarang tanggal 22 Juni warsa 2023. Jalur prestasi puniki kakepah dados kalih, inggih punika prestasi akademik antuk kuota 6% miwah prestasi non-akademik 25%. Lianan punika, jalur prestasi non-akademik mawali kakepah dados prestasi non-akademik Utsawa Dharma Gita 2%, Lomba Bulan Bahasa Bali 2%, olahraga 10%, seni 6%, miwah Pesta Kesenian Bali 5%. Kuota soang-soang jalur prestasi inggih punika jalur akademik antuk 337 diri sisya, kuota jalur prestasi non-akademik inggih punika Utsawa Dharma Gita 110 diri sisya, Lomba Bulan Bahasa Bali 110 diri sisya, olahraga 560 diri sisya, seni 337 diri, miwah Pesta Kesenian Bali 278 diri. Dadosnyane katah wilangan kuota PPDB jalur prestasi wenten 1732 diri. Kepala Disdikpora Kota Denpasar Anak Agung Gede Wiratama maosang, pacang mataki-taki ring kawentenan piagam utawi sertifikat bodong. Paiketan dane pacang nglaksanayang verifikasi ring samian piagam sane katrima. Pet prade kapanggih pamurugan malarapan ngangge piagam palsu utawi bodong pacang kawangdeang. Risampun nglintangin jalur prestasi, selanturnyane pacang kamargiang pendaftaran jalur perpindahan tugas orang tua utawi wali miwah afirmasi ring tanggal 22 miwah 23 Juni, raris asil seleksi kawedarang tanggal 24 Juni warsa 2023. Asapunika taler ring pamargi pendaftaran jalur zonasi umum kamargiang tanggal 26 kantos 28 Juni, raris asil seleksi kasobiahang tanggal 29 Juni. Pinih untat nglintangin pendaftaran jalur zonasi bina lingkungan tanggal 30 Juni kantos 1 Juli miwah asil seleksinyane kawedarang tanggal 3 Juni. Ngenenin kuota jalurnyane inggih punika jalur zonasi kuota 60%, jalur afirmasi utawi siswa miskin 5%, saha jalur perpindahan tugas orang tua utawi wali 4%. Asmara Putra, Bali Post.